Cosla an Ceoltóir tan net olma as ínta táhairta, seán net fréomhíú, má seán net hanig mar a tíal, seán net olma witteris, seán net abas a danig mohadúarain na portaníla léir a henim. Tá méidir tiún na fárig móra, agus bín se garú go mai sa dhéhrú, agus tá sin go mór, chuann se go mór leis a cheol agus leis a spirid a cheol. Tá ceolín tá táhairt a dúsa ó le go le agus fiúhain, tá se cos le éarna le isce caithim a dhéanú. Well, smuoitim ar chopla duine ar smuoitim ar ma inspraid o hiú ceolda, Mhaonaigh agus Mhaonaigh, Frankie Kennedy me chéile for bues, agus duine me glátan ho copla ceart dúir in idir, a Cidim ar an níhe go bhé nia me nín a bhís me sin an dia, agus é sin duine táhairtaí me héal. An slíar fad ó leantáin glas chuidóir. Gradam Ceoil TG4 2017, Mairéad ní Mhaonaigh. Tágann sé anna has dú an Gradam Ceoil seo a bhfuil ar Mairéad ní Mhaonaigh.